550 2 nombor teram yíanoré ARSA ye tobottú kiliyar kilin gorí félaiye, saf gorí félaiye, Mogoré mariyóre. Te yíanor mazé bóle, Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 24 tarík, 9 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí Arkanor mazé zennán Butidong town asé, Butidong townor mazé iyóntu 3 din foijjonto, 4 din foijjonto e Mog bagi terrorist iín loiyóre, añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre maramari ór hoódde onorá din bodin fúni fúni aiyór, dhoilla bodhoilla fotó ókkole dekór, vidiyo ókkole dekór. Ar vidiyo ókkol iín hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, yián fore zai hoiyúm. Age aññí onoráre hoiyúm de, oón Butidongor mazé añárar ARSAr báiyainde hodún Mog mari faijjé, ar hodún Mog gári óiye, houwán teramot zaiyóre tará maijjé. Yián aijja uggúa Arkanor bútottu héndilla Mogor midiya ódode, Mogor midiya buli nohíba, uggúa Arkanor hóbor tulóde midiyattún leikké. Onoráre uggúa báiye cár hará bafe buzái dibou. Aññí age onoráre báibar hotágan fúnaiyum. Forotti zaiyóre Bangladecór mazé zennán naki Rangamati buli hoiyóre zaga asé, yiánor mazé Samma ókkol, Murung ókkol tákito. Etará de asé Bangladecóttu ehón zaga híyan sira goittó sár, boóut dhoilla bodhoilla mamala ókkol. Yián aññí forotti zaiyóre ekkána gorí onoráre hotá hoiyúm. Age Arkanor e Butidongor babute e báiye ki buzái diyé ar Arkanor midiya híbattún ki leikké dé, yián onorá ekkána fúniso. Onoráttu óite fare kúci lagibó, añárar báiyainde yó bútore bútore ham gorér hénkkoi. Tóile onorá age báibar hotágan fúni felo, aññí báiye beci cúndor gorí buzái diyé, onoráre aññí fúnai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya Muslim, Arkan ARSA zindabad gurúfor báiyain ókkol, keén asó né? Toi Butidong elakar mazé lorai ókkol solédde, 3 dinor update diya buijjó né? 3 dinor update diya buijjó né? Toi Butidong elakar mazé 3 din fán uwara uwara lorai solédde, ibár mazé Butidongor 584 nombor teram, ziyán naki military teram accíl, toi military ttu Mog bagi dahól goijjé, dahól gorí ehón Mog bagi teram ehón fore diyé, toi military teram to ar nai, buijjó né? Yián Mog bagi teram ehón fore diyé. Ei Mog bagi 552 nombor teram yiánoré ARSA ye tobottú kiliyar kilin gorí félaiye, saf gorí félaiye, Mogoré mariyóre. Te yiánor mazé bóle lorai goijjé dé, 5tattún, binná 5tattún lóti raitor 8ta baza foijjonto lorai goijjé. Te yiánor mazé bóle mora laf faiyé dé, er mora laf faiyé dé bóle 45 zon or uore. Toi tará to mani 45 zon, ekzon ekzon hoi goni no fare, buijjó né? Toi lorai gorí dé mer za mazé, aññí tin zon dekí, ar sair zon dekí, uite fañs zon dekí, eilla dekár mazé mani eggúa tará goni diyé, buijjó né? Buthú ehón lorair mazé manúic goni no fare, eilla antas gorí diyé, goni diyé, buijjó né? Toi tará bóle 45 zonor falas lóti 45 zonor uore mani mora laf faiyé. Ar 35 zon mani injuri óiye dé laf faiyé, buijjó né? Toi yiánoré, toi iín bóle injuri óiye dé bóle ehón Butidong hospitalor mazé ki gorér, treatment gorér, tará dawa ocúd gorér. Toi yián óilde 20 tarík, 20 taríkkar hóbor. Toi 21 taríkkar mazé bóle, ya 21 taríkkar teram bóle maijjé dé hondán óilde Butidongor 552 nombor teram. Ziyánore naki Mog bagi loiyé military tún, yíanore to Mog bagi teram hoi fare, din military teram to ar nai. Kene? To Mog bagi teram yíanor mazé bóle lorai goijjé dé 21 taríkka, 21 taríkka binnar 8tattú lóti raitor 10ta foijjonto lorai goijjé dé, ibá yíanor mazé bóle result neille dé. To ei bóle 25 zon lóti ei mora, to injure óiye 40 zon. 40 zonor uore asé bóle, buijjó né? Toi yíanolla motto aró de Butidongor 552 nombor military, er bagir base teram yián bóle clear gorí saf gorí félaiye ARSAr torfóttun, buijjó né? Toi hóbor yiánoré zana giyé, yián tuille dé Arkan Press Network or hóbor tuille, toi yiáne sob somoi hóbor ókkol tuile, buijjó né, ibá uggúa midiya, buijjó né? Toi hotá eddúr be, mani hóbor yiánor mazé zana giyé, 3 dinor update uwar. Butidong elakar mazé lorai óiye dé 3 dinor update. Buijjó né? Toi buaccán faile age uore share goró. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó. E bábe kúb cúndor gorí buzái diyé onoráre, Arkanor babote Butidongor mazé añárar ARSA r báinde 3 din foijjonto ki goijjé de yián. Tóile añí inor babote kissú kissú añárar Ruáingar bútottun munafek ókkol beci bari giyé de dahá zar. Hétara de asé hoitó saádde ARSA ye ki gorédde, ARSA ye ki goijjé de Arkanor mazé, añárar Ruáinga beggún fúrai félai diyé, endilla endilla kissú hotá añárar Ruáingar bútottu kissú maincé hoó. Hétarar hañsé bídiyo iín foóñso, kilif iín foóñso. Arkanottún héndilla dhoóñr dhoóñr midiya ókkolottún lekédde hotá iín foóñso héçe. Hétarare. Hétarar sokór mazé jáñça maijjé néki? Hétara nodeké iín? Arkanor mazé Mog fúrai félaidde, ettottor 552 lombor Tera Mengkoli Butidongor, yián Arkanor hoilla. Yiánot zaiyóre maijjé héen hoilé, tuáñrattún gar gizgizi nomore, tuáñrar Mog babare mari félaidde, tuáñrattú keén lagedde ela? Yá keén lage tuáñrattú? Hotá fúni faijjó né? Keén gorédde yián ARSA ye? ARSA ye Arkanor mazé ki gorédde héen hoilé, yá só, yá muúmikká dekíba, yá dekó né, muúmikká aró dekíba. Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye ki gorédde yián? Ó mor bái ain, gom ói zogói, sóiyi rastar mazé aái zogói. Añárattún ARSA baade ar honó rasta nái. Allar rahámot loi ARSA ttú añárálla ham gorá foribó. Tói baade añára honó zu gorí faijjúm, añára honó rasta faiyúm de. Zendilla néki militari theramoré yala Mogor theram buli hoó foré héen hoói lekí diba. Ze theramoré militari theram hoitám yala Mogor theram hoó forer. Hé theramor mazé zai ARSA ye maijjé goi de. ARSA ye muthé maijjé de no, dul uráiye, dul uráiye. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár Ruáinga zati ókkol, onoráttun aziyar hóbor gán fúni, aziyar hotá gán fúni, dilor mazé ekkán aró kúci aiccé buli. Óite fare añárar uore Allar rahámot nazil ór, añáráre Allaye kissú entán goijjé etodin foijjonto, beci zenosaid goijjé, Moge ar Bormaye dinidhái mili añáráre beci zulum goijjé. Aijja añára hé rastattún azad óibar rasta neeler. Incáalla, muúmikká kissú cómoi zaiyóre Mog bagi ókkole kiskisa kiskisa dhahaibó añáráre. Añára loiyóre Ruáinga musolman loi bái bái añára Arkanor mazé fúañti tákito sai. Héen hoói no kiskisailé héeñtte onorá hoiyó. Añára Ruáinga zennir mujahéd ókkol asé, iín endilla durbol noó de, militari dóil hé duror mazé zaga eri di, át theng eri di, hátiyar eri, longi handór loi dáibo de héndilla añárar mujahéd noó. Zetodin foijjonto ekzon Ruáinga, ekzon mujahéd, ekzon ARSA r fuain zinta táke, etodin foijjonto fissá no hoçibó, ARSA r nam yián methi no zaibógoi. Acá gorí de onorá aijja añár hotáttu kissú hotá buzí faijjó, onorá aijjar hotá gún fúni kúci laiggé buli acá goromor. Tóile yiánor fúañti kissú hotá aññí onoráre ocántir hotá yó hoói. Zettór mazé Butidongor mazé héndilla añárar ARSA r báiyainde 3 din foijjonto maijjé, 19 tarík, 20 tarík, 21 tarík, 3 din maijjé. 22 tarík ódde 23 taríkor mazé giyói de hailla ódde fóoru 2 din añára Ruáingare beci zulum goijjé Moge. Héndilla dóri dóri taráttu manúic moijjé de ói de yíanolla, tará héndilla manúic dóri dóri fottí góre góre zai zai hoicca fuain faré lizargói. E 18 bosórottú 40 bosóror dormiyanor mazé manúic ókkol lot faile hétara lizagói. Fottí góre góre zai cék gorér Moge. Hás gorí mor Ruáinga murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, maa boináin ókkol, onorá hókkol thaime dua goró, añárar femili ókkol zennir mozlum Arkanor bútore Mondu Butidongor mazé, Ratidongor ze honó thaunor mazé asé, iínolla onorá dua goró, étarar hálot beci nazuk. Tóile añárar ARSA r báiyainde no mariyó no fare, no mari táileyó zetóto añára sifot fori zargói. Mailleyó óde óde añárar pablik ókkol ziín asé, iínor uore zulum bari zagói. Tóile añárar munafek asé hoiddúa, munafek ókkole híine ki hoó, no maille ARSA ye ki gorédde héen hoó, maille hítarallá buli añárar koumoré duk der héen hoó. Añárattún ar híin fúniballá thaim nái. Mor Ruáinga zati ókkol, añárattún yala hone ki hoór, hone ki hoibó, yián fúniballá añárattú cómot nái. Tóile añárattú ek dhoilla báfe ham gorí za foribó, ham gorí táka foribó. Añárar maa boináindore óile noóile zulum gorér, añárar ARSAr báiyainde mailleyó gorér zulum, no mailleyó gorér zulum. En óile añárattún mariyóre zulum honnán betor. Añárattún 10 zon marer deri añára tarár 20 zon marir. Iyóntu 3 dinor mazé cót hañsahasí Mog mori giyói. 100or uore Mog gari óiye dhakthahánat mazé dabai gorér. En óile añárar ARSAr báiyain, alhamdulillah, beci zita asé. Onorá dua goró, muúmikká héndilla zita tákibolla. Hás gorí aññí kessú báiyaindóre bicí cúkuriya gorí, añár bidiyur komentor mazé aiyóre kessú gom gom hotá leké. Toi iínoré yó aññí cúkuriya gorí, galali goré, boóut dhoilla bodhoilla etek gorí hotá hoó, taráre cúkuriya gorí de keén, Allah tuáñráre hédayot gorouk héngoi mor báiyain. Mor Rohingya zati ókkol, onorá muúntu añára kessú hóbor tuwai aní Arkanor, kiyólla añára fottí ekzonor, tuáñró hók, moró hók, fottí ekzonor hók de Arkanor maa boináin iínoré zulúm gorédde yían duniyar muúntun tulí dóron. Añára Ruáingga hotár mazé onoráre hoóir, zetará añár Ruáinggar bútottun elómdar ókkol, mastor ókkol, héndilla ektivis ókkol asó, onorá híin failé loiyóre yíanor babote kessú hotá lekí duniyaré zanai faribá, hoói duniyaré zanai faribá. Héen hoói añára onorár muúntun hóborgún tulí aní di. Eçé óite fare kessú gollot, óite fare kessú búl óit fare, yían onorá nosaibá, zennán sóiyi hotá asé, yíanoré buzíbolla kucíc goríba. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, aijja Arkanor hóbor eddúr óile buzí faijjó. Ehón hoiyúm de aññí Bangladecór babote kessú hotá. Bangladecór mazé zennán Rangamati buli hoó, héndilla diyán tinnán distrik, Sitangor elaka. Héçe de asé fahár elakar mazé Sammá de Murung beci. Hétara Bangladecór refot mozin zana zadde 400 bosór, 450 bosór age lóti zaga híinor mazé Sammá híin bosót gorér, zindigi gorér. Tóile étara héçe ódde mone honó zaga híinor mazé cúdu Sammá Murung táke endilla noó. Héçe de asé ódde Bangladeci koumó asé. Zettór mazé aijja etodin baade Arkanoré Mogé hótom gorí faijjé, hétarar mon mozin, hétarar moncá mozin hotá, hétara hoódde añára Arkan azad gorí félaiyí. Yala Bangladecór mazé zennán Rangamati buli hoó Sammá táke de, Boddú dórmo manoiya, etará yó héçe hortal cúru goijjé, iyontún 4 din, 5 din age lóti. Tóile tará zaga híanoré directly kobza goríbolla zu gorér. Tará bútottun kessú kessú Sammá ókkolé hoitó saádde, tuáñra zendilla Bangladec yían Pakistánor amolor mazé tákite tuáñrattú zaga yían síra gorí loito mone accíl, loito mone hoóil, híanolla tuáñra cádin saiyó de, azadi saiyó de, tuáñra Pakistánottú yían síra gorí loiyó de. Tóile añárattú yó cádin saidde, azadi saidde, yían honó hosúri noó, añárar zaga yían, añára saidde yían, añárar zaga. Añára Bangladecór nagorik de yían, añára Bangladecór nagorik óide hañsá, añárar zaga yían síra, hítar hosé saidde. Ó mor Rohingya, kessú edúancó koume Bangladecóre ki gorédde hoónne? Giyói de hailla, hétara sína bahinir óddon guli goijjé. Kessú guli gorí ezzon mari félaiyé ebbe, aró tin sair zon gári óiye. Iín hotá onorá muúntun kiyólla hoóir héen hoilé, kessú hotáre, kessú hotáttun basí lowa foré, buzí lowa foré. Hás gorí añár hotá Bangladeci báinde keén fúnai aññí tó hoói nofarí, óite fare yar age age zana mozin Bangladecór Tennafor e Sitangor elakar báinde añár hotá kessú fúne. Tóile aññí Bangladecítta báindore kessú hotá hoiyúm de aijja. Iyóntun kessú din age, 1 bosór age dóro, 8 mac, 9 mac age, zennin Mog loiyóre Arkanor mazé militari loiyóre larái óiyore, Bangladecór hékule hodún hókumotor Mog, hókumotor militari nasega, border guard, fulic farail. Iínoré tará bicí izzot gorí, cúndor dabai ogára goríyore Bormar mazé hókumotoré gosá diyé. Yíanor mazé duniyar kanun mozin, insaniyot mozin, bála ham yían. Kiyólla héen hoilé, Bangladecó ekkán hókumot, Bormá ekkán hókumot. Hókumote hókumotoré modot gorón na yián insaniyotor hálaf no. Insaniyotor mazé yián gom ham. Tóile forotti zaiyóre amottó 170 zonor uore Mog bagi, Mog terrorist iín larái gorí gorí Bangladecór hékule farail. Iínoré yó de loi hétara direct dhoóñr dhoóñr ofisor mazé lizai cúndor gorí gaa gusól dúwai, cúndor gorí hoósor fiñdá dabai ogaira gorí gari ói de iínoré gom gorí di, óde óde Arkanor mazé Mogor átor mazé gosái di. Mogor átot gosái diyé de hoçé Arkanot noó, yián óde Rangamati zenan asé zaga yiánot. Aññí Bangladecór báiyaindóre hoiyúm de, ó mor báiyain, añár hotá honó Bangladecór hókumote no fúnibo yá. Pablikore hoitó zaidde. Onorá yián yadgiri goijjó de, duniyar mazé ze honó kiyóre héndilla beci ador goillé, beci bukot loilé, buk sáiyore suri mare de onorá zano. Onorá ek dórmoiya no, onorá ek decót no, onorá ki hoóiyoré taráre modot goijjíla de. Mog terrorist re híin uggúa bagi. Iínoré tuáñrattú fáñci diya foittó de. Arkanor mazé musolmanoré, 12 lak musolmanoré ítara begór gorí felaiyóre Bangladecór mazé ehón Bangladecór fuñsá tuli diyé. Iín Moge goijjé de. Hé Moge military loi larái gorí dec azad goríbolla hoiyóre fira háiyore daiyóre Bangladecór hékule faraiyé de ítararé yó ódode Bangladecór hókumote receive gorí loi, cúndor gorí izzot gorí ódode foóñsai diyé. Aijja taráre héndilla modot gorónor zoriya onoráre hottór fuñsáibo de yián mumikká somó zaiyóre onorá dekíba. Mor Bangladecíta báiyain ókkol. Ó báiyain, tuáñra ki saáila de, ki goittó laiggíla de? Iínoré zaga di ki goittó laiggíla de? Mog hoóde zati híba endilla niró zati, hétararé Bormár hókumote beci muhábbot gorí, beci ador gorí, Bangladecór héndilla Rangamaçittú hodún giyé, boóut zaga ba zagattú héndilla, Indiattún, Nepalottún, Sri Lankattún héndilla Buddó dórmo mana de Mog ókkol Arkanor mazé zaiyóre tará náthala hoiyóre hodún gór bañdí, taráre zaga diyóre, Ruáingga ókkolottú harí loiyóre zaga ókkol diyóre taráre rakkíl de Moge, Bormaye. Hé Bormattú yala e ferúlla iíne direct zaga yián harí lobolla zu gorér ki goijjé, lefélaiyé beci issá. Tóile tará zennín Mog asé, zennín Sammó asé, Murung asé, etará de asé, Bangladecór ze tará hestani, Bormaró tará hestani, Indiaró tará hestani. Indiar zale Indiar decítta, Bormar zale Bormar decítta, Bangladecór zale Bangladecór decítta. Tóile hétararé tuáñra ador gorí bukot raikkó de, añára bái bái hoiyóre, yala bái bái tará Mog loiyóre, Sammó iín loi beggún uggúa ói, yá tuáñrallá larái goríbo. Mumikká surot endilla dahá zar. Hás gorí añár Ruáingga zati ókkol onorá dua goijjó. E Bangladecór hókumotor uore hétto zulum no aibán. Sób gura dec yiánor mazé héndilla larái gorá forer héen goillé beci luksán óibo. Baade yó súnaggín dec ekkáttú uggúa larái goillé decóttu kom, dec hodin komzori aái zagói. En óile añára onorá musolman hísabe añár Ruáingga zati ókkol añára beggúne Bangladecór hefazotolla Allar hañsé dua saiyum. Hás gorí añár video beci lamba ói zargói, aññí eddúror mazé hotáre fúrai dilam. Añár video sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.